Sekretáriu Preparativu Adezaun Timor-Leste ba Organizasaun Mundiál Komérsiu, OMK, realiza konsultasaun munisípiu Dili. Konsultasaun públiku nivel munisípiu Dili kona-ba adezaun Timor-Leste OMK realiza iha salaun enkontru munisípiu Dili, kuarta-feira, loron 18, fulan Janeiru, tinan 2023. Prezidente Autoridade Lokál Munisípiu Dili, Guilhermina Ribeiro, hateten, konsultasaun ne'e hein kontribuisaun di'ak husi munisípiu Dili, liuliu administradór postu no xefe suku sira. Konsultasaun ne'e hein kontribuisaun di'ak husi parte munisípiu ninian, liuliu administradór postu sira, nai xefe suku sira, organizasaun sira ne'ebé mak ita bele dehan katak iha relevánsia ho konsultasaun ne'e. Ita-boot sira fó hela ita-boot sira-nia kontribuisaun ba. Wainhira kontribuisaun di'ak, ita hotu maka sei sente priviléjiu husi konsultasaun ne'e. Atu nune'e polítiku sira mós atu haree husi parte ida, ha'u la hatene, talvés ha'u munisípiu hotu, Dili mak ikus karik. Entaun, bele dehan katak lori haree mós, tenke karik katak dehan preparasaun karik, saida mak ita bele presiza. Haree mós ita-nia uma laran, tanba ema kuandu tun mai ne'e, tun mak iha aeroportu Dili mak. Tun ba aeroportu Dili, entaun Dili hanesan munisípiu, Dili hanesan kapitál. Aleinde ne'e, iha relevánsia mós ho konsultasaun ida-ne'e, bainhira konsultasaun di'ak, ema hotu mós sei priviléjiu iha konsultasaun. Entretantu, asesora MECAE Maria Martins reafirma, Timor-Leste presiza preenxe kritéria ne'ebé presiza hodi hola parte iha Organizasaun Mundiál Komérsiu. Kritéria, karik ha'u haree kritéria ne'ebé maka saida maka Timor-Leste presiza preenxe hodi hola parte iha Organizasaun Mundiál Komérsiu. Primeiru, karik hahú uluk tiha lai tanba sá mak Timor-Leste ba dahuluk iha governu anteriór hili atu hola parte iha Organizasaun Mundiál Komérsiu. Tanba ne'e karik ami bele toka uitoan kona-ba ASEAN, tanba prosesu ne'e ASEAN ho WTO, ita-nia integrasaun ba ASEAN, mós prosesu adezaun ba WTO ninian ne'e, ita bele dehan karik la sees dook, dehan katak ita nafatin presiza integra ita-nia an ba iha atividade komérsiu. Importante hodi hatene katak atu adere ba Organizasaun Mundiál Komérsiu, molok ne'e molok atu sai membru mós, ita-nia atividade komérsiu nian la'o nafatin hela. Ida-ne'e hanesan hatuur ona ita-nia Konstituisaun ba iha ne'e, Timor-Leste nia RDTL, Konstituisaun RDTL nian katak iha ne'e Timor-Leste iha ne'e direitu tomak hodi bele halo atividades ba komérsiu nian livremente, livremente. Ne'e ita-nia Konstituisaun rasik hatete. I ho ida-ne'ebá, tanba ita-nia atividade komérsiu ne'e la'o ona, maka ita la presiza preenxe kritéria ida hodi espresa ita-nia interese hodi hola parte hanesan membru plenu ba Organizasaun Mundiál Komérsiu. Maibé, aleinde ne'e, hanesan hatuur ona iha Konstituisaun RDTL, katak Timor-Leste iha direitu tomak hodi bele halo atividade komérsiu nian livremente. Atividade ne'e partisipa husi administradór sira no xefe suku sira hotu husi suku 31 iha munisípiu Dili. Reportajen Epifania de Carvalho, Celeste de Jesus, Televizaun Timor Post.